Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyo wa Chitupya. Comrade Mtanyo wa Limpopo FM, Bakiri Muluzi, komanso Boni Kalindo, mwana wopsa kwambiri, akhala kuyankhula. Akhala ndikuti Malawi akuyankhula. Lero tuzasimikizirika. This is Comrade Mtanyo on Limpopo FM. Ndiyese ndiyimbire telefone ku State House mwina ndikuyankhula nda president. Hello? Ine Comrade Mtanyo. Wa Limpopo FM. Ndine galu. Chifukwa. Musanduze. Isikuti ndineyo yayi. Zimene zicha ndimangonena atu. Ine ndimangonena atu ndimakuopsezani. Ndimangokuopsezani kuti machine as mathematic sazagwiraso ntchito. Ndimangokuopsezani tu. Ndali kutana bero mtali manjani. Naye mutu waima. Nanga mpesi. Akulepera kuyankhula. Sipano nanga president yo. Ati bwanji. Akundifuna akambirane ndine. Ndala kwa chani. Sikuti ndine tu. Sine ndikuti ine ndimangonena zocheza. Koma sachitika. Amangwetu. This is Comrade Mtanyo wa Limpopo FM. Malawi, good news. Malawi, good news. Good news imeneyi yabwera mu nthawi yabwino palibe kanthu tili mu January. Koma yafika mu weekend. Good news yafika mu weekend. Lero samwe mowa amwe mowa. This is Comrade Mtanyo on Limpopo FM. Chitupya chachikulu chatupidwa. Malawi chikocha kumama wakuno ndafuna ndikuziwiseni kumunena kuti kodi chomwe chachitisa kuti ameki aimise supplementary ya registration ndichani. Aitaneni achimwene anuwo, aitaneni abale anuwo kuti amve nawo kuti kodi chimene chapangisa ameki kuti aimise kalembera wonjezera ndichani. Mizimu ya chilima ndi anthu ena aja yakwiya Malawi. This is Limpopo with Comrade Mtanyo.
bwanji Jawezi Panda komanso muli bwanji Akasakula muliko bwanji akuimbira ndi telefoni ndikukuuzani kapena sana kuzeni kapena munzera pali Mpopo FM lero amalawi ochuluka m'madera osiyana-siyana akhale pa chisangalalo chifukwa cha nkhani imene tabwera nayo pa Mpopo FM. Takala tikunena hapa Mpopo FM kunena kuti as long as we are alive machine asthmatic sazagwira ntchito anthu ena amaona ngati zimene zija ndizocheza. Wamakili TV wakhala kunena kuti machine asthmatic ngati amapangidwa zibwana ndikonko kumene ana apangako koma kwathu kumalawi kuno tigwirisa ntchito zina sagwira machine amenewo. Boni Kalindo wakhala kukuwa usana ndi usiku kumanga kumuzuza chifukwa cha machine asthmatic. Amalawi, good news. When I say good news, it will be a bad news to those people who were supporting kapena andu amene akukumkondabe chakwera. Koma kwa Malawi ochuluka onse ngani yabwino ndofuna ndikuziwiseni nonse Malawi amene munatengeredwa zitupa zanu ndikukupasani 1000 kutengeredwa chitupa chanu ndikujambula chithuzi kukupasani 5000 ndrama imene chayalowa m'madzi. Tiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti amamva mabishopu ngati ali mapemphero anu Mulungu akumva. Ngati Amalawi mapemphero ndi ainuyo Mulungu akumva. Ngati ndi ali Mpopo Comrade Mtanyiwa agwira ntchitoyi Mulungu amamva. Amalawi ngani tikoza kuinena kuti ndiyomvesa chisoni ku chipani cha MCP koma kwa ena tonse Amalawi ndife okondwa. Chigawo cha kumama kuno ndofuna ndikuziwiseni kunena kuti information yonse imene inali mu database machine aja asthmatic chilichonse chimene chinali mmenemo mulibe chilichonse. Machine aja pakadali pano ali pa zero ngati mmene anayitanisira kuchokera kumene anakayitanisirako kumene adakagulako ndikuyankhula pano. Lazarus Chakwera mutu waima akufunsa kunena kuti zakhala bwanji wafufuta ndi ndani. Mulibe information ina iliyonse mu smartmatic machine. Amalawi musakhale ni mantha. I have been telling you kunena kuti chisankho chimenechi tiponye manyo palibe amene agwiritsa ntchito smartmatic. People you were thinking is true. Afuseni inu abale anu amene akugwira ntchito kumeki mwafuse kuti chachitika ndi chani atapita chachitika ndi chani. Maina onse amene anthu alembesa mukaundula wa mavoti mu system ya smartmatic olo ndi dzina limodzi mulibe m'Malawi ndi maina okhawo anthu aku Mozambique. Tikapitamo mu system mumachita kuona kuti Antonio so uyu so maina ku Mozambique okhaokha ali mmenemo koma maina onse amene amati akajambula chithuzi ndikumatuluka ka 4 Amalawi chitupsa chicha tachithuzula. This is Comrade Mtanyiwa pa Mpopo FM. Chifukwa cha chimenechi ameki ndi chifukwa aimisa kalembera yemwe analengezayi wa supplementary registration ndeti kuti zonse za mu phase 1 zonse za mu phase 2 zonse za mu phase 3 ngabe. Shauri yako Amalawi
chitupsa chimanenedwa chija tachitutsula pano pande tikhoza kupuma Malawi osapumanso mwabefubefu tachiphulisa chitupsa chimene chimafuna kuti chizisokoneza Amalawi. Lagwa tu bomalicha Malawi lagwa limadali la smartmatic nde pano mu smartmatic muja mulibe olozina limozi la Malawi ndrama zimene amapereka zicha Malawi inali ngati mphoto chitupsa chachikulu tachiphulisa Amalawi. Now we got a relief. Palibenso kupita pa msewu kukapanga ma demonstration kuti smartmatic ichoke. Wanyanayo mukuva bwanji mtima mwa Malawi, mukuva bwanji ntupimo mwangomva kuti machine a smartmatic maina anu onse mulibe. Wanya kutala kupanopa kulima meeting akatiti tukuta lingogwa. Shauri yako shauri yako the comrade taji wa breaking news komanso good news kwa Malawi onse amene akamaenda manjawo anali mkhosi tikuti maina onse amene analowa mu system icho ya smartmatic sakupezeka kumene ali chimashini chija changokhala mmene ungagulire computer yako kuti mulibe china chilichonse ndikofunika uyambe kulowesa information panopa ndi mmene chilili. akumana ndi manjanjawidi apanga unjanjawidi achithuzula chitupsa. Arizona comrade akunama confidence tima yankula ndi confidence alitikamsake comrade tanyi watikamsake nakuzani ndili ku Malawi konkuno ndikugwira ntchito yagwirika akunama. Akunama maina wose mu smartmatic oberaja mulibe olondi zina limozi lomwe. Akunama you are playing mulungu si muntu. Amafuna kubera mafotiko masakanika inu amene oiwo akunama. Kumadikirira kuti azabera mapoti ino akunama.
amalawi nonse akunsanje, amalawi nonse akunkhotakota, amalawi nonse akumzimba, amalawi nonse akulilongwe, amalawi nonse pena pali monse kumene kuli muli ku Botswana, muli kuti nkhani yayikulu ndiyonena kuti maina onse amene ana amati afuna agwirise ntchito pobera chisankho mulibe mu machine arithmetic. Mutu wa mwima Chakwera wachithuzula chitupya chija. Achakwera mukugwira ntchito ndi mbuli, mukugwira ntchito ndi mbuli. Inu muona ngati mwatenga anthu onoti akuthandizani, mukugwira ntchito ndi mbuli. Ndipo simutafunsa kumakhala ndi advisor wabwino kodi tingamtenge ndani kumagwira ntchito yathuyi. Tikuti zonse mulibe machine arithmetic. Tima 2000 tonse anthu mmawendira ticha timene ticha sitinagwire ntchito. Kaya mafuna kumuyinisa Achakwera pano pa tikunena pano walowa mblanketi. Ali kukugwa mvula twinde, ali mblanketi zamvuta. Kulimbe taveni, mulibwanji kulimbe kutaveni kumene koko ndikuziwa zono tikukhala chisangalalo. This is Comrade Daniel on Repop FM. Tikaiwionanso sikuli ngakhale lili mu January koma tundila chisano. Juma Mubaraki, Juma Mubaraki, Juma Mubaraki. Kunena kwake ambuye akhale nanu akhaleso ndinu nomwe. Abere mavoti zakanika zo. Mulibwanji nonse ku State House, mulibwanji nonse ku State House. Imene ndiye yakukwananitu, imene ndiye yakukwanani ku State House chifukwa munakonzekera kunena kuti muba mwabera amalawi mavoti. Munakonzekera kwabera amalawi mavoti. Komatu tikuti Ripopo ndi Comrade Tajwa mulibwanji Samia Sulemana nanga mulibwanji ndi mangomva zotaita ali ndi ndani andi mangomva zokutaita. Vice President achigawo chapakati agangata amene watinapa sazina limene lili ndi mangomva zokutaita. Rimpopo ndi Comrade Tajwa tikuti china chilichonse chimene amanyadira Achakwera tiwina mulibe mu arithmetic olo ndi chimozi chomwe labala kugwira ntchito. Chikumane Friday live special ya lero mutu wake sokhala jani tipolice zitupya pa Friday special ndi Comrade Daniel ngani yayikulu ndono dinonse amene mmandimbira mafoni kuchoka ku United States of America, amene mmaimba ma telefoni kuchoka ku Russia, amene mmaimba ma telefoni kuchoka ku Germany, maiko siyana kuti kwa Comrade Daniel koma sitikadi zafufutikamo. Ife ndiye tiyambe kumwa wankaka sopano wina amwa wopanda nkaka mutu sukugwira tipange bwanji.
Mwauka makora vanyitu, mwauka makora uko kuchisembere, mwauka makora. Republic of Comrade Tanywa tauka. Moseli wa moya. Noseli wa kanyiwano. Noseli wa. Mwe umampa da. Te umampa kwa rimwe. Te umampa mtula pani. Te umampa mbazum. Wagwanayo. Iri ndi dziko la pansi. Mungu amamva kulira kwa anthu. Aswerele jomba, akwalaje tu jomba. Sapano ule ndo wani kupita pazomba hapa atu. Ndikupita pazomba hapa ndimati ndione mkulu wina wake. Chabu ilo jomba, enda ni bwino. Nana mwadokera. Nadokera mtanyiwa nadokera. Ino yale mandisangasa. Kaka mkota kota. Mwachuka. Ala tajuka kaka. Kaimwe kaka. Tajuka. Sono unendo wakuna mibi ya mpita liti. Ndiliko nkuno nchito igwirike basi. Ndikatero sopa Republic FM Comrade Tanywa Tisiano pomwe pangani ndionena kuti maina onse database yonse china chili chonse chimene anachikonza MCP kuti abere olozicha zakukanengo zija zonse ndikatero ndapira tikumaneso mazurano. Club Junta, building better Africa.